Abantu okuhaburwa okusiima Ruhanga n'obu eishomero rya Bright Edge Nursery and Primary School eririkushangwa omuri Kyangyenyi Masheruka Town Council Sheema District ribaire nirisiima Ruhanga ahabw'okutsya emyaka 20 kwiha ritandikwaho omu mwaka gw'enkumi ibiri na mukaaga. Ruhanga aine eki yaabakoreire. Nambwenu iwe ori aha iwe otakareeba Bright Edge. Iwe oyereebe iwe, iwe, iwe oreebe. Oreebe ahu orugire hariya. Ruhanga akukurabya omuri eki, akakurabya omuri eki, akakurabya omuri eki. Okara waagira ahi waahika. Haza obundi ekikutwita, ekikutwita ka mbagambire, obu orikureeba nooremwa okusiima Ruhanga. Hati egi nanka egi ey'ebya social media ebi, nainga obundi nk'oku twija aha, mbabaasa kukworeka ebi. Hati itwe turiho nitureeba Bright egi eri eine nka campuses ibiri kuri ahansi noreeba nahika oku nareeba amaju ahu barikutuura nareeba kwonka wababuuza nabo ebi barabiremu abo nibo barikwemanya. Bo abany'ishengyero ahabwa Sheema District barabwire abazaire obute bw'omwana w'omwojo Beitu bamutemu amaani nk'agu bataire aha mwana w'omwishiki. Mukuru wangye wa Sheema North, omushaija wa Hamya, aine omukazi we, aine nk'omwana omuka. Mazima ari aha kaveera ka waragi omu kasheeshe. You cry for your country. Kuri omushana mukuru omutsigazi ow'amaani aine emikono, kwonka ekiro ari omu maduuka kanyeganye gye, naapuraninga oku araakimite, oku araahende eduuka y'omuntu ou akayaganye. Naapuraninga oku aragyenda kushara ebiti by'omwani, akatema n'ekiti ky'omwani atarikumanya ngu next year naaza kwiba nkahi. Eby'ebiro abatsigazi baitu, abaishiki baitu naagira ati nooshutama n'omwishiki, oshutama n'omutsigazi ekigambo kyanga kukora ki? Tikikuru, oikiriza. Tikikukora ki? Tikikurugayo ahabw'okuba omutsigazi naayororwa maama. Itwe ba maama nitukwata mpora, itwe ba maama nituba turi soft kwonka na nayendamu omukono gw'omushaija kumugira ati imuka kare okame, imuka kare okore eki. Mbwenu ba taata murekye kworora abasigazi baitu nk'abaishiki. Results nungi ezitukutunga omu ishomero eri niziragira kukukaka kandi waaba otabaire kukakwa abantu abarikukora gye nikimanyisa ngu iwe noori omwinazi nikyo kyakaka kwija aha. Bakuru b'eishomero boorekire oku Ruhanga yaabaihire aha beegi 16 akabasya aha beegi rushanju makumi ataano hati eishomero eri aribaine. Eizooba eri Bright Age twasiiba turikujaguza emyaka 20 twamara omu buheereza, tukatandika omwaka gw'enkumi ibiri mukaaga, twatandika twine emitwaro 50 yonka kandi nayo eri eya looni kwonka omuri ekyo Mukama yaatubaasisa twabaasa kugrowinga eishomero kuruga aha baana 26 abu twatandikire nabo kuhika aha baana rushanju n'aha abu twine ei turikugambira. Ruhanga atubereireho omuri byona, oku babagamba oku twatandikire hariya bikaba bitanguhi. Oku oguma noranzya kwiha otuho na kwiha nimpikayo, kwonka Ruhanga ogu ow'omu iguru ou tukwesiga abitukoreire kandi twahitsya emyaka 20 n'obusinguzi. Abazaire mutakaafa aha kitabo kyonka. Reeba omwana eishomero ryamwombeka rita omu diini, omu other co-curricular activities, omu micwe nana omu mitwarize omu bantu. Bo abazaire abarikushomeseza abaana baabo omu ishomero eri baasiimire bakuru b'eishomero ahabw'entaranta ezi bataire omu baana baabo. Amakuru aga gaashakwa Michael Atwakiire.